Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati adik-adik KKN dari Bagaimana tanggapan Bapak adanya penyuluhan kesehatan dari minggu kemarin sampai sekarang? Saya kira bagus sekali dengan adanya adik-adik datang di sini melakukan pendataan dari rumah ke rumah, sehingga kita betul-betul mengetahui bahwa ada penyakit di desa saya ini, di lingkungan Dusun Parundang, karena ada melakukan pendataan dalam hal penyakit gula, penyakit kolesterol, tekanan darah tinggi dan lain sebagainya. Dan kemudian tadi dengan melakukan sosialisasi penyuluhan, penyuluhan masalah batu pilek yang paling utama itu sesuai dengan hasil pemeriksaan ahli. Dan alhamdulillah bisa diketahui bahwa ternyata di Dusun Parundang Desa Sumare banyak batu pilek. Terima kasih banyak. Terima kasih Pak atas tanggapannya Pak.